Шъыгъо-шӏэжь мафэр мафэп тэркӏэ, Зыгурыӏощтри тэщ нэмыкӏэп. Чэфынчъэ дэд тижъоныгъуакӏэ, Тарихъым пкӏэнчъэу хэкӏокӏэнэп. А мазэр сыд? Ар тикӏэухэу титхьамыкӏагъо игъунапкъ, Ау мафэ къэс тафэмыухэу сыд фэдиз къин тилъэпкъ телъыгъ. Етэтӏупщэхых тибыракъхэр. Тэ тафэшъыгъошъ тинахьыжъмэ, Хьадагъэу ӏутэщэих пчъэхэр, Тафэгъы джыри тэ тятэжъмэ. Къиныгъоу бэ зэтынэкӏыгъэр, Ау тыадыгэшъ, тышъхьафит, Черкес хэгъэгум пэкӏэкӏыгъэр Лъэхъэнэ горэм тӏотэжьыщт. Адыгэ лъэпкъыр фаблэ дахэм, Джащ фэдэу ыгукӏэ ар шъхьафит. Шъхьадэкӏы къушъхьэу анахь лъагэм Иадыгагъэ, изытет. Ар зэплъэкӏыжьэу мэхъу бэрэ, Ахэкӏодагъэшъ зэо ормэ, Псэр арищагъэп, зиуфагъэп, Къэщтагъэу пыим зыритыгъэп. Джащ пае къабзэшъ къабзэ напэр, Зэрэдунаеу щагъэлъапӏэ, Итэкъухьагъэми ицӏыфхэр Ащ ешӏэ, къэкӏощт имэфэ нэфхэр. Адыгэр псау, ар кӏодыжьыгъэп.